Kardom, birta pangjang along pen neli Junali Timungpi, non angton pen arju-ik tha. Ketoi kapinkhat mate machar pen bidi kipidun chot pen ke mena thurplut pen keklem linja si akeme. Bangso alam angthek paklangsi Center havar arlo Chapong Chandra Singh Kro arong along Longkoi Welfare Society atum pen paklang ponlo. Inutvet keklem un-e sita kachihui mate ajirdunlo pulote angri isi angdon isi pen klem lote un. Karbi akhei atum angbong sai katiki amo kangthur mate ning kaparungji aphan pura kapaklang aputhak pherangke Biren Enghi pen nangkelo abirta pangjang lang-ik tha. Longkoi Welfare Society labangso NGO amaiphu, alangli sok edunbom, alangli Sonasing Terang. Sonasing Terang komatlo le putangte lake ako kachinidam kenangsot abangke lahelo, apor isi Karbi Anglong Autonomous Council along alangli EM arpu, ASDC asorkar kedo ahut alangli EM arpu seme dengdunlo, education EM. Alangli pensi pini abangke dak sok ke-e theklonglo. Labangso sok ke-e theklonglo, alangli maiphu lo la Longkoi Welfare Society lasi. Alangliphan neli arju ponji, Longkoi Welfare Society atum akemang kopilo, alangtum komantu lasi to sai angdeng abang kapangcheng. Sai tikini, sai mu ingthur nai. Nu kaprek aphan kapinkhat pen methang kapangcheng ponsi keme labangso sai komantu lasi keklem pon ma. Nanglitum Longkoi Welfare Society, labangso Welfare Society pen komantu lasi labangso sai angdeng kapangcheng pon. Laso abangke 2004 aningkan pen ilitum society sengdet pen asai amu kaprek kaprek sai tiki pen chenglok kacharli kaprek kaprek ahin sami rap aphan kosonsi kapachuri ma, non turmi ove me, ove atum aphan kosonsi kangthur ponji ma. Laso asai angdeng deng ponbom. So lasi asai tiki ahin sami sok ke kadokave laso line ahin sami rat pen kosonsi cherap chetu pen abangphutin sami methang longle phelang dore apot kosonsi sai tiki pon nai ma. Kachihui pen. Kachihui, kachihung pen, kene kachihui pen sami. Lasonsi nangkabor-i dobom. Lason thaksi isi ceremonial son sami son mangbom pen ajahak program kedeng ni sami non sonsi nangdeng bomlo. Kedamtang apor horticulture plantation, narikol tong kove tong ba kaprek kaprek plantation sami nangdeng bom. Mainly Nilong Haya Dead University laso katalon ahut, timu ahut tame, lason a-program itum dekong, timu ahut tame, plantation lahai horticulture lahai itum dekong, pen lo charli amumar atum tame, kosonsi alangtum encouragement si pipon thei ma, laso abang itum dengpon bom, pini incentive tame, ta sap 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 tame kepipon sita bor-i tang dobom. Longkoi pulo tangte lake monit amen pinak. Hala. Lasi labangso Longkoi komatlo? Alangli men kopi pusi labangso social welfare society along amen along irpon nangkok? Labangke dak neli ong Tisempi, neli ong Nirhu Poi lo, alangli kalitang amen iklo alangli men. Pen alangli hike kibihek pen sami ba dak rong si kethe keding lo pen choklem chodam ahin amu sami kosonsi rat pen aphan aphrang kejapon ma kangthur tuki tuki ma mu pen chenglok charli ahin sami alangli lo charli le thek-o-e puthoi pen sami laso angdeng nangdeng bom pu kaprek kaprek along tame methang don ra bang, lo charli abangphu tame halatum ta kacherapdun kitap, slate kepi pen chenglok. Ba ladak nangpa hem along tame nangpacherapdun, nangpachetudun pen, nangpadodun pen. Halatum aphan la lo pacharli pen. Halatum non BA MA kepass atum ta dolo. Laso pen sakuri pini sami goreng abar sa tame kelongdun pai. Labangso arong, labangso arong. Dak arong pen lo, pen la alangli initiative alangli kedo bom ahut tame. Kedo bom ahut. Laso nangkabor-i do. Lasi lahai kadokave itum matha ponsi alangli men ahin masi itum laso society tame je sengponlo. Kosonsi rat aphan klem pon rapet thei ma, aning rum pon thei ma. Itum laso chutuki chut pen chenglok. Kaprek kaprek ahin tame rat aphan kosonsi si awareness cherok tok keponsi methang longri, longle phelang longri kosonsi jarai company ma. Kosong dengsi itum kabor-i pon pado pon. Kurang tu. Lahelo, monit pirthe nanghachelo pote karli ta arnisi kedovek. Arnisi pirthe nanghachedetlo pulangte lata labangso abangphu prapjin pen seta ma pathihup pen seta arnisi ke pirthe pen chi-o nangji. Lasi pirthe dotik ahut jongsi penang an kemesen akam jongsi klem ponlo putangte mo pirthe avedet pen aphi sami alangliphan amen pini un-e. Labangso angthek abangke non Longkoi Tisso alangli si paklang ponlo, alangli kedotik ahut sami penang an rong arat aphan alangli kangthur ponji aphan choklem chum amu sitame, chotiki amu sitame mate akaprek kaprek kachingthur amu sitame alangli kabor-i pen ajok pini arni alangliphan, alangli men pensi ladak NGO senglo, lake Longkoi Welfare Society pulo. Labangso Longkoi Welfare Society pen ajoksi pini laso arat aphan puthot alangli kam angdeng amu alangtum keklem pon pangcheng pon bomlo, alangli ke-un-e ahut akam sitame non kapi-un thuji aphan alangli kaheman amang labangso kapeplengji aphan ladak rat atum non klem ponlo, alangli men pen NGO sengsi. Kapinkhat pen te keklem kapangchengdun helo sai amo mate isi mesen angdeng. Ahom alam pen kepudam do. পৰামৰ্শতকৈ আৰ্হি ভাল। Kapinkhatdun pen te methang keklem kapangchengdun lahelo ahokpet akeme atovar kethan. Labangso alam pini thekponlonglo East Karbi Anglong anat Centre havar dak Chapong arong along Longkoi Welfare Society alanglitum labangso NGO pen kam keklem rong arat aphan kapangcheng pon mate kapeklang pon. Aningkanvang sitame lapuson pen doponbom, pining sitame alanglitum rat aphan keja pon pen lason akam peklang ponlo, sai tiki ni, sai tiki kete cholongle, sai tiki pensi ilitum kadokave amu ta chingthurdunji. Labangso asai kapeklang pon, pining sitame pedodelo lapen aningkanvang sitame pedoponver. Lasi labangso asai keklem kapedoponver along ladak sai na tiki penang an abang pudum do la theklongji neli camera pen. Ladak pharo pharo abang pusi ladak sok nang-idunlo, sok ke-i ladak riso ejang mate okorjang sarpimar kadokave thurpak si ladak sok iponlo. Labangso sok ke-i along ajahak atum ning arong ning aje kachipi pon labangso ta dolo. Lasi nelitum ladak non dokok pen alangtum aphan arjuponji lapen ke alangtum ko-ansi ning arong kachipi ma ladak rong isi rup isi isivet, isivet alangtum pini ephongvet ladak nangpangbang sar pen sok ke-i labangso ning arong aje chipi ladak neli apuko sarpi atum ta do lapen kelun kethek atum ta do, alanglitum aphan neli arjuponji, sok ke-i ahut mate Karbi akhei atum ta methang jutang jubat pindeng support mate lun temo kadokave ta do. Lasi lun labangso sai katiki ahut ning arong aje kachipi pon. Labangso alun sitame neli dak pat inut banghini aphan palun ponji lasi. Neli phi nangkedunji aphansi neli jirpo aphan choningrilo. Lasi dak lasi arjuponpo, sai katiki ahut Karbi atum ke ning arong aje kachipi labangso alun ta do lasi pini ladak rong isi rup isi kadokave sarpimar okorjang so-arlo atum anisivet penang an armung chetong pen dak sok ke-i kapangbang alon kedo phong ingkobri lason dolo, lasi alangliphansi neli arjuponpo. Oni, nangli asap sepo ai kha. Karbi akhei atum ke alun atemo do choklang pinong. Di, lasi nangli hako alun kopi alun the. Ijir bang alun tha. La alun thekthe bang le lun noi. Lunpo alangli lunpo sitame thekthe ke jipu po sitame lunpo. Toni. Kopi alun ma thekthe ke. Nangli okorjang ahut. Okorjang. Nangli okorjang ahut kopi alun si nangli kelun thek. Karbi alun. Ove alun he. Hey, lun thekthe lo. Bong oi mir tampi pen pangcheng iklok oi. Bong oi mir lori pen pangcheng iklok oi. Koson oi ke bong oi mir tampre. Ase pati un he. Kami pen ne. Bang ke koson lagi. To ke ako aru dak asap so badun lo ko te. Rani pen ke seng arong one. Lake. Lahelo Karbi alun lo seta, arju dorde o tahai lang mane pini nelitum KAT News pen labangso kapaklang, kelang abangphu atum, Karbi alun karjulongle mate Karbi alun ta do, ove alun do labangso kachini atum ta do. Salami pen thini thom sitame alun lo sitame puthot, ya, aru ingkung isi hini kapelunji aphan neli choningri thulo. Tampre, Indirani pen ne. Kon ma tu sor sor khan ke. Ejang pu. Ejang ajai di ne seng arong bang ne. Wah, jume sai lo ke. Aru asapso, aru ingkung isi bak. Indirani ke, tare sami pangtok, te seng arong ong ne. Bai, la ana kijume tangdet ke di. Di arni ta dah hutha, asapso ada wata. Ana kijume. Jo, lasi ako komane dun lang ma. To, nangli sitame asapso. Mek la an, alangli nung along ke nodeng ta do, arveyang pulo tangte nodeng ta chikup longji. Arni le sudak sita nodeng dak dolo. Kachethik mek do lasi lon, lason athaksi lun sitame ako pen kachethik mek sita do tahai lasi alangli ijir bak. Nangli pau korjang ahut alun mate Karbi alun la lun sampung ta chok, ove alun ta chok, kopi ma nangli kethek? Ning karong alun. Malong akuchong, karipo angrong, jabeng nangbukom, nangbutang. Asi jumesen ke. Akuchong. To nanglitum ta ning arong si pidun tha, kadokave sitame. Aro ingkung si bak. Singkring bang ring ring, rit puri ling ling, hare komahin, tanang hon bokreti. Hare komahin, tanang hon bokreti. Purba nang lengjin, tang niseng ojin, rit puri ling, tangjar bokreti. Malong apuchong. To, nanglitum ta angdi pidun tha te, asap sap. Jumesen lo di. Jumesen lo kadi. Along son sabeni. Panabu homne. Changman longji bon, pan kali ne bang, thari aphan panang, thari aphan panang, jarlang pangderong, malong aphuchong. To. La-an kijume, labangso alun hako pen karjulong non ta, alangli kelun thekchot pu kali, alangli ase sitame jumesen. Lasi ilitum along puthot dak niso ta do, niso ta sok ke-edun. Niso, amen pilo. Niso ke katherak. Seta sok ke-edun abang ke alangli ta non pen sitame kabor-idun dolo. Athe choklem chodam amu helo, kadokave akhei aphan sitame aphrang keponji, kapachingthurji. La choklem chodam amu jongsi ilitum kapaphidunlo pulo tangte, ason ason amu sitame ilitum kapaphidun ke lake chethan jok plot lo. Lasi ladak sitame puthot amen ta rampon nangkok lahelo, Longkoi Welfare Society, alanglitum apot, alanglitum pen labangso sai katiki kapachingthur angri isi angdon isi kepon thek, labang ke isi kemesen angthek. Lasi nelitum ning thepon, ya labangso Longkoi Welfare Society labangso NGO atum pen kam keklem amu kangthurpon along kadokave atum ta thekdunlong pen, akaprek NGOs punon mate jongjong punon labangso thekdunlong pen kadokave tame kam keklem aning rungdunji pusi ning theponlo. Lasi ladak lapsonsi thekponlo, penang an akeding dak theklonglo sok ke-e atum aphan kadokave sitame ning karong aje chipipon. Arni nangturdetna, labangso along arve nangjangdetna pu aphan sitame alangtum nodeng ta kachethekpon lahai hui ta dolo. Lasi ningthe labangso Longkoi Welfare Society alangtum pen labangso sai kedengpon thek apot sitame labangso asai angdeng alangtum kedengpon alamthe aputhak Longkoi Welfare Society amaiphu pen sitame mate kongchun bak sitame neli asapso chingkiponji. Longkoi Welfare Society labangso achunbang basi neli non arjupo alanglitum Longkoi Welfare Society alanglitum akemang kopilo, komantu pensi labangso asai pangcheng bolo si alangliphansi arjupo Longkoi Welfare Society labangso atum akemang kopilo, la-an arat kepangrum. To neli ahin pen Longkoi Welfare Society kongchunbang aphrangsi neli ahin pen KAT News of Bitung lapen pini nelitum along nangtudun rong asor pen nanglok jirpo jirpi, klembangphu bangphi atum aphan tame ning aklong pen suri suri akardom parjilo, neli lamje inggi aphrang aphrang aphrang. Si nelitum kedamtang 2018 tame nelitum pangchengponlo labangso akam abangke. Je kedamtang tame nelitum laso alam neli thanponlo je, kethanpon abangke nelitum labangso Center Bojar angkang along mate especially Chapong Khorsing Kro arong, Tebok Trai arong do-an tame adontin tame ke-ongdung le pupi sitame hapre thom adontin tame longle do, katiki longle, puvoiphit sitame ketiki apor ahut bang rideng do atiti. Lasi nelitum Longkoi Welfare Society ahin pen kemunthipon mate hi mathapon parsikpon lahenlo. ilitum pen jongsi chengponlo, mate hai kebai jongsi chengponlo pulotangte ke-ongdung arat atum ta keklem ponpedetji labangso kalidetji athe laso methang longle phelang do, laso matha pensi ilitum klempon pangchengpon. Lasi pine thot ame kedamtang nelitum koso klempon ma, laso pen ale kelong dam ma lahenlo nelitum. Ale thekdam long abangke laso aphrang ko-an ma arat atum klempon nai labangso klemponpe. Sitame chuni don 12 nangbatlo itum klempon nangji labangso. Sai katiki lo. Sai katiki abang klemponlo. Itum methang interest enponlo atum aphan. Un-an abang clear ipen danglo. Akerap tame pajiponlo. Penke penang labangso do thasi chuni nelitum along klem ra phe labangso team do, nelitum along kam klem name. Alangtum abang bang sirkep ahem asor abangke penang amethang methang name cheklemlo. Cheklemlo. Lasi labangso kacheklempon lata isi ale lo, pen kedamtang labangso don 12 atum tame kecheng ko nelitum aphan je nangtum klem un palinglo, mate nangtum klem thek palinglo, itum khedar ave pu lason kaningje atum abangke asok jitu ke product ahut abangke long ahut abangke nelitum aphan laso abangsi certify nangpilo. Je nangtum long kove first society pen mathapon, halaso ahok lo nelitum laso abang abangke pini nelitum chinilo je nangtum nangpingkhat pon abangke me-o alam lo. Lapen ke nelitum pini kecho aphan ke sok tang abangke itum minta joklo. Sitame ipiri abangke itum chongda chotlo pen ame laso churi ponbom isi avarsai kethe abangke hem sok sang do abangke isi ning theklong. Theklong. Labangso abangke rat atum certify nangpilo. Keklem vek atum abang. Lalo bangphan to kam klem non to, labangso ketoi pen te methang pen kapangcheng pon. Lahelo mohet mata neli pulo akeme. Lasi la Longkoi Welfare Society alanglitum pen kabor-i pen ajok labangso rong rong aphrang phrang kam keklem kachihunghe atum sitame amethang longle phelang dokok pen bang aphan bondhok pai kas pi atum sitame non alanglitum kam kapangcheng pon pen ke kadokave sitame kam keklem chihunglo pen methang methang longle methang methang chitiki ponsi ningkan isi kechoji aphan labangso asok abangke chibi ponlo pusi alangli pen dak pachinilo. Lasi lasonsi ilitum Karbi akhei atum kam keklem chihung ponlo pulotangte Karbi akhei ta kapaphidun mada jeki akhei kali, Karbi akhei ta paphrangdunji pusi ningje thame. Neli KAT News, Biren Singh Enghi, dak East Karbi Anglong, Jaipong. Birta pangjang abangke lapu-an si kangton pu-iklo, dome thakme, kurvangthu.